Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita. Tetap ngambika kita semampai duduk deruai dia. Nyadi aku ke nadai datai kemari au udah dipadah aku tadi au enda ibuh aku madah baru ngambika aku tu ulih neruska cherita ke ka dikenataika aku ke sekali tu. Nyadi aku nemu kita endang sigi semampai bisi nganti deruai dia. Taja pan nadai bangat mayuh enti aku berati ke view ke dipeda aku siti cherita bisi 3000 bisi 4000 orang ke meda subscriber aku tu bisi 8000 nyadi pia mega ba sepiak nyin subscriber aku 11,000 orang ke meda baru dua 3000. Nya reti iya empai bisi pansut magang meh nya. Ari nya aku meransang kitai bela bepadah ngambika ulih mega enggau betulung besukung ke channel ke natai aku tu ngambika enda lembau agi becherita. Pia ku aku kebuah ke minta saup kita. Nyadi peninga au pulai ngagai cherita ke ka dek natai ke aku ngagai kita ngalih hari tu. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita Mering ba tusun ke lapan. Tusun ke tujuh cherita Mering tu leka ke aku naka Mering enggau. Tuai rumah Lanchang baru mulai kediri nyumbit. Nyadi ke bendar iya dua iko tu dasuh luki enggau kelinah nya ngipa ba bekau babi ke bisi dipeda seduai maya seduai ke maku nubo kenu ko kenya utai ke dasuh tang seduai nya dini bisi ngiga utai nya. Nadai seduai datai din. Nyadi pia mega tuai rumah Lanchang enggau Mering tu. Nadai meh nya ngiga ngipa babi nya kita nyumpit sebelah nya. Laban udah aum sida iya ka nemu nama pengawa ka dikereja kelinah enggau luki. Pia deh ko laban mayuh enda utai udah nyadi ba rumah sida tu. Nyo nama deh maya ke pulai dia kenu ko. Meda ayuk ke nyambut penatai seduai tak senang ati. Baka ke bisi utai ke ngerindu ke ati iya. Nyu ketawa nyambut penatai dua iku nya datai nyumpit. Nyadi dua iku nya nanya Apu. Manah endar sambut dik sekali tu tak tuchum tak ketawa nama deh bisi berita manah ka dek penatai. Pia deh ko Mering enggau Lanchang nanya tudah ayuk. Ayuk empai nyaut. Kenu ko tang mayuk agi ketawa meda seduai. Nyadi majak dua iko nanya. Enda patut nadai berita manah ka kenatai ke tu. Tang majak ketawa. Nama dek bisi nundi dua iko nya. Nundi luki enggau kelinah. Pia deh ko. Tuai rumah Lanchang nadai nya salah deh. Pia deh ko seduai iya. Nyadi kati ko enda salah. Ayuk nya bisi bini. Basi bini nya. Nyo nama deh. Ukai utai nya deh ketawa ka aku tu. Pia deh ko. Ayuk bejako enggau seduai. Utai ke digiga kitai, utai ke ka temu kitai udah temu entelah ulu lungga enda bangat kelalu dalam nyamai digiga. Pia deh ko ayuk iya nama bisi utai temu deh tadi bisi berita ke manah bisi legi meh legi aku nusi ke seduai anang berumban jamah lubah utai tu. Pia deh ko Ayuk. Nya maya sida tiga nya ke berandau dia meh bangau tadi. Lalu tepeda angka tadi laun datai laun bangau nya meda. Lalu kia kenu ko. Bangau pelalu ka becherita ke utai ke nyadi ba Bangau enggau Luki enggau Kelinah. Dia Meluki enggau Kelinah lalu ngelampat Ranau Bangau enda ga. Bangau nya nyebut nya ngasai kediri amat takut iya nya tadi. Kenu ko utai agi nembiak baka ni ku enda takut nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya enda meh bangau becherita tang memaya ke tinduk malam. Iya ka becherita kenu ko tang sebedau iya tinduk malam ayu udah becherita ngagai Mering enggau Lanchang utai ke nyadi semua utai ke dipeda iya. Apu. Amat sida tu meh ngereja aku utai ke enda manah ba rumah kitai tu ngelama tu. Tak enda nemu badu ga sida nya tak berendam enggau kitai tu ari laki sampai ka bini sida nya. Nasib bangau nya enda nemu reti utai. Enti nya nemu reti utai udah dayau sida jai benchi enggau kitai nya. Pia deka nyadi kenu ko cherita. Bangau tu tadi nganti peluang ke bisi bangau tu ka becerita tang nadai peluang uhh nyadi maya nya malam hari bangau laban ke tinduk begulai enggau mering ba bilik sida iya nyaga deh nganti ke ngetu ulit begulai dia dia meh ayu enggau tuai rumah lanchang lalu mansang ngagai seduai iya. Kenu ko nya baru semua cherita tebantai magang-magang. Patut meh utai ditu bangat tenda manah. Nyadi reti nya indai tudah bangau tu mati laban pengaruh sida empu enti baka nya. Pia deh ko sida tu nyadi enda manah enda utai dikembuan sida tu. Nyadi ninga deh bangau. Anang dek nitihka utai ke dikereja sida indai dek nya. Pia dek ko sida tu ngajar laban salah kereja sida nya suba. Tak bepun ari penyalah. Tak enda jera nyadi udah nyadi utai beketu agi ga sida ka ngereja utai nya. Nadai nemu jera sekali enda tau ditampung sekali pengawa ke baka nya. Pia deh ko sida iya ngajar bangau. Bangau laban ke agi nembiak nitih utai ku sida iya. Kenu ko cherita nya. Nyo nama deh bangau utai ke nyadi nya tadi ambih ditusi ke bangau ga maya peluang ke bisi ngagai sida iya. Nyadi nya ke negap ke agi cherita sida nya tadi. Kenu ko. Nyadi luki enggau kelinah tu sigi agi ngembuan runding ke jai. Uhh. Laban kebuah iya ke ngembuan runding ke jai iya enda senang ati laban penusah nya nyadi dikira kelinah endang sigi ari meriang suba magang-magang ari maya ke bubu. Start ari nya utai nya nyadi. Ari nya tadi, iya mutus ati bini laki iya nya suba sarak lalu ka ngereja semua utai ke jai. Nyo nama deh seduai tu ngiga peluang kediri kenu ko. Tang meh lalu enda bulih peluang maya ke ngetas ulit nya udah datai. Nyadi maya ke ngetas ulit udah datai orang ari rumah Bagat ari rumah Bruin datai kia magang ga. Enggau ngetas ulit dia. Kenu ko nyadi maya nya sida serumah dia enggau orang ke bisi datai ngetas ulit kia udah dipadah ka mering lanchang enggau ayu magang-magang. Enda tau kepapa makai utai enti bisi denah ke sida nya. Mesti ka peda manah-manah ari ni penatai pemansut utai nya. Lalu bisi kena sida udah ngachau utai nya. Aa nya ka dipeda. Pia deh ko ajar sida tiga nya. Kenu ko cherita orang laban ke udah ninga ajar nya mayuh orang ke takut ke silap lalu enda enggau ngetau ulih mulai kediri. Aa nyadi orang ke laki-laki tadi laban ngira diri ka bejaga. Bejaga meh sida enda sida pulai deh. Nyadi orang ke indu ke mayuh mulai kediri orang ka enggau ngetau ulit laban enggai ke utai ke enda manah nyadi. Ni nemu kitai bisi penyilap. Laban ngetau ulit ukai nya semina makai aja deh. Ngirup bisi semua macham. Aa nya enggai ke utai baka nya nyadi enggai ke nengkah ke orang dia. Kenu ko. Nyo nama deh sida iya amat bejaga maya nya. Tang betul enda maya sida ke nguan ulit malam nya laban orang ke indu meh pulai sida serumah nya aja. Kenu ko dia meh sida kelinah. Seduai iya luki lalu enggai enda luba-luba ngintu ai tuak iya ke deh disedia ku nya lalu seduai iya ngauk nya. Kenu ko nya kauk peda lalu ka diberi seduai ngagai orang ke datai. Nyadi orang ke datai madah empai ka legi meh kah dia pia deh ko. Nyadi tertunga dia ai tuak ke beri dua iko nya. Tunga sida iya ke diberi dia tadi lama nganti nya deh iya menda meda siuh baru rumah. Kelia ukai nya bisi papan beketo deh geregal nya siuh ke lalu siuh meh iya pema deh buai deh kia. Aa nya suak ke ngagai seduai baru utai ke kena nyadung te. Kenu ko nyadi iya ke nyiuh nyiuh iya kena nyiuh irup meh nya iya kena mending. Kenu ko nyadi te enda lama udah nya empai entu apus malam sida iya ke nyengai. Ulit nya deh. Ngingai ulit ku kitai ke nya nunggu ulit. Nganti hari ke pagi endo ngetah ulit. Tang semalam-malam nya orang udah berami. Dia meh sida iya ke ngirup tadi. Peda lalu ngelingkang ngelingkang nyau. Bisi menua tiga iko kenu ko sida mati. Tang ukai orang rumah nya, orang ke datai ari rumah Bagat enggau rumah Beruin. Kena laban sida nyo. Nyo nama orang nyu begau ku jako ngetah ulit berami ngetah ulit pegila. Tang nyu begau ku orang ke mati. Kenu ko cherita nyadi sida nya dia tadi udah nemu magang laban udah dipadah ke lanchang mering enggau ayuk. Nyadi pengawa sida tu luki enggau kelinah udah temu orang. Orang lalu nadai betangguh agi. Au enti sida nya laki kenu ko cherita dibunuh orang tang laban seduai nya ke indu. Luki enggau Kelinah. Laki seduai ke sama udah mati, dua iko nya lalu diburu orang malam nya. Nadai guna diau ditu. Pia deh ko nya. Enda dibunuh orang, nya mesilap meh sida tu. Tak diburu aja. Nyadi seduai iya lari tang pengaruh seduai nya tadi ukai pengaruh seduai nya. Pengaruh sida Iching. Pengaruh sida garai suba lalu dibun Luki enggau Kelinah nya debai seduai lari seduai diburu orang malam nya. Ha enda temu kini ke penunga seduai tu ngerari kediri. Orang nya udah bisi dengah seduai dia pama laban dua iko tu suba. Kenu ko sida seduai ke ngelari kediri nya tak ni ko seduai iya nyadi sida dia tadi nyau besengai ke bangkai ku jaku ngetau ulit tang pagi ketau ulit. Nya nyadi orang ke mati enta deh ka penda debai pulai ngagai rumah sida empu meh datai din sabak sengai. Nyu nadai mayuh sida nyengai laban bebagi ngagai rumah Bagat enggau rumah Beruin. Nya kebuah enda mayuh nyu bebagi baka nya. Nyadi dua iko nya ke lari tadi kenu ko tak enda temu kini ke tunga tang randau seduai nya sigi nadai bukai seduai nya sigi ka munas ke sida ke ba rumah nya. Lebih agi mering. Mering nya meh ka de ginti kelinah amat amat. Nya ga laki suba kebuah ke sarak laban kena enda sepenemu nya. Tang meh nyuruh bukai dulu kena laban nya empai datai dia. Enti datai dia nang sigi ukai iya meri de pelaba ke angka luki dasuh iya meri. Iya angka enda berani besemak enggau siko nya. Nyo nama deh leka kitai dulu. Sida tu ke udah temu ngetau ulit. Nyadi orang ke mati te debai pulai senggai sida din. Diatu kitai nyu ngenang kelinah enggau luki ke ngelari kediri. Kenu ku cherita maya seduai ke ngerari kediri dia meh seduai nya tak meresap sebelah kampung. Pengawa seduai tu ke meresap sebelah kampung nyelai enda. Nama utai ke bisi dipeda seduai semak kampung dia. Au enti iya buah nya endang ke pansa jalai seduai iya. Endang sigi dipudu seduai ngena pengaruh nya. Ulah dua iku tu dipudu ke ngena pengaruh nya. Laban kira enti sida dia ke bisi bejalai kampung dia makai buah nya sigi mati. Pia deh ko. Tang setaja ku nya seduai majak ke pejalai ngelari kediri. Seduai penda berani pulai lama enggau dia. Seduai dibunuh orang enti iya nyudah kalu lama dia. Tang meh orang kasih ke seduai laban indu nya ku anak munuh diburu aja. Kenu ko cherita. Nyau ke puas puas seduai tu ngelari ke diri. Terengkah ba siti menua. Nyadi menua ke endur seduai terengkah nya seduai penda nemu dini endur nya tang menya bansa kitai Iban endur seduai nya terengkah. Uhh nyadi datai seduai dia nya meh seduai becerita deburu orang ari rumah madah ke kami semenua nya sekumang laki kendua ke udah mati. Tak nadai ka meda kendua enti laki kendua agi idup laki kami ke tunduk ke sida iya. Pia deh ko. Kelinah enggau Luke nyadi kelinah tu udah terang-terang mula ku rata orang dini nemu laki iya dini bisi mati. Sarak seduai iya meri mering suba deh. Huh nyadi kenu ko seduai iya maya nya ke betemu ba enggau rumah orang nya macham meh cherita seduai orang dia penyau sinu meda sebana seduai nya tadi. Nyadi kenu ku cherita, si seduai tu ke lari ke betemu enggau rumah Jimbun nya tadi mantai ke sebana seduai ngagai orang dia, orang dia perindu. Nyadi tuai rumah Jimbun enda belampung ati iga ga kita menua nyin tak bangat jai enda ulih enggai meda seduai. Pia deh ku tuai rumah Jimbun. Nyadi ukai nya orang bukai bela kitai Iban. Nyadi enda tau meh kitai baka nya. Enggau kami ditu meh, begulai enggau kami ditu. Enti orang tebangat enggai meda seduai, kapa ga mulai kediri ngagai menua seduai kin. Pia deh ko tuai rumah Jimbun, amat kasih meh sida tu. Pia deh ko sida Aping sida Ngait kenu ko uhh kitu wai ditu meh kitai enti orang bangat enggai meda kapa bangat nunduk ke orang. Pia ga ko bala ini indu bini sida dia enggau sida ngait sida leja sida injin sida empina. Kenu ko lalu dibai sida diau dia begulai dia. Nyadi ukai nya tusah ke begulai enggau seduai. Au, enti seduai enggai rumah kediri, tak begulai enggau kami ditu pama meh ngambi ke bisi enggau besaup enggau ngintu utai. Pia deh ko bini tudah Aping ngait. Ooh terima kasih ke pemanah kita ka nyambut kami dua. Pia deh ko Luki enggau Kelinah kenu ko cherita. Nyadi maya nya. Rindu amat meh sida iya laban nyau bisi mensia nambah dia. Nyadi tuai rumah Jimbun kenu ko lalu bisi runding enggau sida serumah amat ka ngibun dua iko nya laban orang bukai enggai meda. Kasih seduai iya ga indu udah nadai laki kati ko ngasuh nya pulai. Ditu meh begulai ditu. Ba pengelama seduai nya ke sudah udah sebelah kampung. Nasib nya tetemu kitai ditu. Enti enda temu kitai kati kita mati empa antu empa jelu au dibunuh munsuh nama penyadi deh. Pia deh ko Tuan Rumah Jimbun mentas amat ditu aja enda ibuh ke kalat agi. Pia deh ko. Kenu ko cherita nyadi seduai nya tadi sama begulai enggau tu ba bilik Tuai Rumah Jimbun. Tuai Rumah Jimbun pan empai bisi runding ka ngaga rumah ke seduai nya tadi. Kenu ko uhh nyadi nama deh tak nebai begulai dia seduai iya manah amat meh enggau begulai dia. Kenu ko cherita nyadi pemanah seduai tu maya ke begulai dia barang seduai iya endang sigi dasuh Tuai Rumah Jimbun. Adu ke manah barang ke debai. Tang meh siti barang ke disayau ke seduai nya. Kenu ko enda tau leka ngapa barang nya. Nyadi endang sigi ribun seduai nya amat amat. Nyadi maya seduai ke bisi limpang mimit laban nyu enda nyamai ati tuai rumah Jimbun nyu lama seduai udah dia meda utai ke bangat dijaga seduai nya tuai rumah Jimbun lalu berati ke utai nya. Peda ai bisi utai ke ditudung seduai nya rapit amat. Nya tudung ngena upun nya. Nya utai ke digalau dia. Ngena upun tudung nemu nya nama ukai puchung kelia ukai bisi puchung nemu nya gaga orang ari buluh kini nemu nama. Tang tudung ngena upun nya utai ke dijaga seduai nya ringka manah-manah. Kenu ko. Nyadi Tuan Rumah Jimbun enggai ngachau nya. Awak ka aja nya. Laban angka nya amat utai ke beguna ba seduai iya meh. Pia diko runding Tuai Rumah Jimbun. Nyadi Tuai Rumah Jimbun ukai entu sengapa dua iko tu. Bisi utai dikembuan. Pia deka runding laban meda utai nya tadi deh. Neh kira utai ke manah meh nya dikira iya. Enda nemu nya utai ke jai tauka nama utai nya. Kira utai manah aja. Nyadi tuai rumah Jimbun enda munyi agi. Kenu ko nyadi empa pengelama seduai udah diau dia nyau betarang-tarang udah. Dia meh. Enda jera kereja luki enggau kelinah tu. Hah. Tua tu lama amat udah diau ditu. Nyadi pendiau tua tu tak baka utai ke enda tegap agi dinggil-dinggil. Tua tak nungking aja baka tua ke diau ba bilik tuai rumah Jimbun. Nyadi enti tak tua empu ngempu bilik tuai rumah Jimbun nya nyadi enggai nyadi ga laban tua tubuh dua. Nyadi enti deka ninga utai ku aku dik begulai enggau ngait ngalah ke ngait dih la aku ngalah ke bini tuai rumah Jimbun bunuh tua ngait enggau bini tuai rumah Jimbun nya. Enti seduai nya udah mati tua lalu nama kediri jadi enggau laki seduai iya. Ngambi ke tua tegap tetap ditu. Nadai orang berani ngachau enti tua nyau bekaban enggau tuai rumah. Pia deh ko Kelinah kenu ko cherita bejako enggau Luki. Ooh nama deh betul amat runding seduai nya. Ku seduai iya nya ke betul. Orang bukai dini bisi nemu nya ke betul. Nya. Nyadi nama deh laban ke udah lama dia. Dia meh seduai enti deh lalu ngati bini Aping enggau bini tuai rumah Jimbun. Nyadi seduai tu kenu ko. Nganti peluang ke bisi endur seduai iya ka meri bini tuai rumah Jimbun enggau bini Aping nya ke bisi peluang meh ka meri dua iko nya pengaruh. Lama seduai nyelinting peluang nya enggau ba ati ati amat amat meh seduai iya. Nyau kepuas laban baka kitai ke ngipa utai nya enda sekali sekali utai ke dipa kitai silap nyu ulih seduai iya. Kenu ko nama deh tak enda mukai mukai enda entu bangat lama dia meh nyu ka seretai antai enggau ngait mati ba rumah nya. Tusah amat mati sida. Kenu ko naka meh luki enggau kelinah tu nyabak ke bang dua iko nya ke mati. Bendar seduai nyabak jai amat meh nasib kami duai tu ke datai kitu. Ku jaku ka begulai enggau kita, ka bekempit berapit enggau kita, ka datai ke endur kitu. Nyu bisi aja ke utai ke ngachau, utai ke mindah, utai ke misah kitai. Ngasuh kitai tu beserara enda bepeda. Pia deko leka sabak seduai iya. Kenu ko nyo nyu teritik insak bai seduai nyabak. Nyo kepuas-puas dia meh orang bukai ngerara. Umbas meh nya. Kelalu nyabak enda enggai kitai sakit enda alah kenang meh nya. Pia deh ko orang bukai ngerara seduai iya. Nyadi bendar amat seduai nyabak nyau bisi insak. Nyadi ngetu meh nyabak. Dini nya alah kira deh utai ke ka nyadi nasib nya. Kitai tu enda menemu maya antu ka makai ka ngambi kitai. Pia deh ko orang bukai ngerara. Nyadi seduai kenu ko rara orang lalu badu nyabak. Iya meda lama nyerauh baru ke seduai nya ba. Nyadi nyu ke puas kenu ko maya ke nyengai bangkai bini tuai rumah Jimbun enggau bini Aping nya tadi. Seduai nya ke nyabak enda lama nyerauh enda lama nyerauh. Nya nama deh nyau tawas hari sehari hari bekenya ga seduai nya enda enggau deh bintu ke utai seduai iya. Laban seduai tu orang ke diau ba tuai rumah Jimbun deh seduai tu suba. Ngemendar nya nyabak enda enggau orang ngintu nyabak ke bini tuai rumah Jimbun antai enggau ngait bini Aping. Nyadi seduai iya enda enggau bintu ke utai laban kiruh ke nyabak nya aja. Orang penda ngemai seduai iya sinu kasih ke seduai iya. Kenu ko cherita. Ooh nama deh meda bekenya. Seduai iya ke diau dia tadi chukup bapa hari udah nya orang numbak ke bangkai ngait enggau antai. Tumbak sida bangkai udah nya diketas ulit udah diketas ulit kenu ko seduai nya endang bekenya meh. Majak tusah ati ke dua iko nya. Nyadi enda temu penyalah dua iko tu laban meda pemanah lebuh maya bini dua iko nya mati endang chukup manah amat seduai nyabak ngemendar nya. Kenu ko leka kitai sida nya. Diatu kitai nyau ngenang sida mering ke derumah din. Nyadi udah sida iya ke semua nadai pengawa agi kenu ko cherita utai nya udah temu magang sida dia berasai senang dua iko nya utai ke ngachau sida iya suba. Bangat ta ngemai sida tu ke enda alah au enda alah lari enda alah lali meh rumah sida tu sigi dua iko nya ngachau. Pia deh ko ta kini ngena. Tunga dua iko tu ngelari kediri. Pia deh ko sida iya dia. Kenu ko cherita nyadi mering tu tadi iya meh tusah ati ngenang dua iko nya. Taja pan diatu dua iko nya udah nadai dia tang mering ira orang ke endur sida tu diau bisi nya bulih penusah laban dua iko tu enti enda dibunuh. Au enti dua iko tu empai ditingkil. Pia deh ko Mering. Nyadi kenu ko Mering enda nemu bekeni ko ngiga dua iko nya. Tang nyau kepuas Mering ke berunding. Mering balu bisi mimpi. Kenu ko cherita tak betemu enggau Entigu. Ingat kita Entigu tu suba neh. Eeh Mering. Kapa deh bangat ngenusah ke ati diri ngira dua iko nya. Dikira deh. Sigi bekenya meh kereja seduai iya. Enda dikira dek udah pengawa seduai iya. Din bekenya meh dua iko tu. Ngaga ulah ngaga hal. Anang ngira nya dek. Aku nemu ngatur nya. Awak ke orang bela nemu pengawa seduai iya. Nemu penyalah seduai iya. Nemu pengenyai utai ke digaga seduai iya. Udah nya ila baru aku ngajar seduai iya. Pia dek ko Entigu bejako enggau Mering dalam mimpi. Kenu ko cherita tak dani meh entigu tadi. Dani meh mering tadi. Apu. Pia deh ko mering. Au parai meh laban dua iko tu. Dia dia meh ngereja utai ke begitu. Lapa antu enggai makai seduai jampat gi. Au sida entigu enggai ngambi seduai tu jampat gi. Pia deh ko mering muchau kediri. Nganti hari ketawas iya. Iya mari tawas. Kenu ko cherita, iya lalu berumban madah ngagai tuai rumah lanchang, madah ngagai ayuk. Pengawa dua iku nya enda alah kira. Endang sigi semampai ngereja utai ke bekenya belama-lama. Pia deh ko. Enti nitih utai ke padah ke orang ngagai aku. Nyadi, tang nadai ngawa, udah orang nemu magang ila seduai mati lebuh orang. Pia deh ko. Mering bejako enggau sida tuai rumah lanchang enggau ayuk dia. Kenu ko cherita. Nyadi bangau tu nyu kira udah ka nemu nemu agi diatu nyu kira laban iya nyu begulai enggau mering. Kenu ko. Nyadi rumah sida bangau nya tadi lalu deh sedanang ke enggau rumah orang ke berimbai enggau iya. Bangau tu lalu pulai ngagai Mering begulai enggau Mering ka iya begulai enggau Mering. Nyadi enda de buka perabung rumah sida nya tadi kenu ko de sedandang ke besai aga nya. Nyadi nya besai bilik sida ke berimbai nya tadi laban ketegal bilik ke udah punas. Tiga pintu sida punah dia. Iya gura ke nadai dia. Dua iku udah diburu. Ukai ukai tiga pintu nya Luke enggau Iching dua pintu. Kelinah nya ga ari bilik Meriang suba deh. Iya ga bini Meriang. Kenu ko cherita nyadi nama deh sida iya ninga mimpi ke tusi Meriang nya tadi. Nya bekenang ke utai nya. Amat enda jera dua iko tu. Dia-dia ngaga ulah, dia-dia ngaga hal. Pia ne. Bisi maya antu makai seduai ngambi seduai iya. Ngajar seduai iya ngambi seduai badu ngereja utai baka nya. Pia deka Mering bejaku kediri. Enda pampur Mering bejaku laban kelinah nya bini iya suba. Nadai endur le pampur. Te jam kitai pun enda pampur. Nyadi jam madah ka aku chukup amat ditu. Chun-chun pia deka iya. 30 minit. Nyadi peninga au cherita Mering tusun ke 8 leka ke ditu. Nyadi tusun ke semilan dinga kitai baru uhh ni maya aku bisi hari ila. Nyadi munyi ku aku legi aku ka ngenatai ka cherita ba channel tu iya cherita ke baru diberi kaban aku Juni. Nyadi legi kitai ninga ngalih meh kelemai legi au. Nyadi diatu kira leka ka aku naka tu dulu. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.